Good morning. We are doing another tour. It's the shipwreck one. Because Coron is the shipwreck capital of the Philippines because of the World War II. And yeah, we're doing that today instead of the safari tour. But yeah, I think it's a clear day today. Very clear, so it's gonna be a hot one. Yesterday was a hot one. It's gonna be a hot one today too. We had some 3-in-1 packets from yesterday. I like my coffee iced, so it's in the freezer. But we'll be right back. Ayun o, ang fit. Wait lang, palista muna tayo. Yun ang kamay ko? Ha? Yun ang kamay ko. Tawak. Tawak pa ako. With the sign on top and but the nationality name and national name and nationality. There's a rental place over there. So we gotta sign up. Yes, Gaspar. Sterilize kaya yun. Ali. Nagle-lips to lips ka with other people. Alright, and the last one, Pass Island. Alright, I decide now we have the radio mask. Alright, we have the mask. I decide now because the boat no more rental mask and pins. Mas meters we have the pins because the shipwreck in the front of the shipwreck 6 meters or different of high tide or tide. Low tide is 5 meters. In the back is 20 meters. So like free diving. So here? You rent here? You Over rent there? bits of it. Yeah, and mask. Same price 150 and pins 150. Today na. Like, pupunta po kayo sa rental place o pwede na dito? Dito na. Pins. Pins. Yeah, Pins. Slippers. Tapos yun, galing mo pala mag-Tagalog sir. So, we're going to rental. Meron na. Di ba si Kuya yung kukuha? Kaya magkano yung fins nyo? Ano ba? Pins sir, ordinary sir. 150 lang yan sir. Ito sir. Ordinary. Ordinary. Ano ba yung difference? Mahaba kasi ito sir eh. Baka sumobra. Free dive yan sir, pang free dive. Baka naman sumobra ka sa ano, baba. Baka sumobra ka sa baba. Kami 50 ka dyan. Kala nila dugong ako eh. Ganda lang dalawa. Isa na lang yung kunin mo. goggles. 150 sir. Red po. Yung white. Hindi sir, okay sa after. Okay na sir. Ba't babalik na lang dito? Dito kayo sir. Ha? Ayun. Sige, ano na lang pangalan ko. Nakakabakit Kaya lang. sa inyo. Oh, siya ba yung kukuha? Opo, hindi po. Pwedeng Saka siya- bumalik po niyan. Balik ko na lang sa kanya. Kuya, Gaspar. Sila, hindi, okay na po. Bili kayo nito. Tulong sana. Mas maganda friends sir kasi ano, mag-ride. May GoPro maganda. Ano mas maganda? Ito na lang. Gusto nyo, O, ito na page, lang. stop to yun sir. Hindi, ikaw lang mag-ano. Ikaw. Hindi Palit-palit na lang tayo. Oo. O sige, isa nang ganito. Pwede mo naman kaming kuha. Yes, mas maganda may dalawa kayo para pwede kayo magsabay yung dalawang free dive. Alright. Sige, pag ano kayo dyan. Oo, sige. Ano? Kaya parehas lang This ano. one. Okay. Na ano naman to, disinfect naman to, diba? Alikabok lang yan ngayon sir, babad nyo lang ulit sa Ano po ba kayong dalawa sir? Oo. Bibigyan ko kayo ng ano
Ito sir, magandang ayaw niyo po pangalan. ba ng ano, ng nag-free dive kayo? Sa pang-volume mas. Ano ba yan? Maliit? Ito yun sir, okay sa inyo to. Para maliit? Hindi po, testing niyo sir. Mas maganda, mas ano talaga yun sir. Yan. Hindi po siya maliit. Yan. Ano ba? Ah, that's good. Ako gusto niyo pure black. Para maiba. Basta yung clear. Isang clear din. Kay gas po to. Magkakaya kayo sir? Tsaka ito. Ito kaya to. Saka, long pins po. Tsaka long fin. Anong size niyo ng paa niyo sir? Patingin nga po. Parehas lang yata kami. Ito po. 40, mga 40. Yung masikip na para hindi maano. Hindi, wag to. Yung ano lang. Hindi namin. Ito na lang. Ano ba? Yung mga 41, 42. Ito sir. Mas maliit. Para hindi mawala. Mas mawala tayo sa taas. Sa baba. Eh, malaki. Ito sir. Muna ako. Kaya na mo, kaso may net. Check ba? Kaya siya eh, Ito ba same mas size maganda? Mas lang. maliit o mas ma... Mas masikip? Mas makapit. Mas masikip, ano? Oo. Mas maliit. matatanggal. Lang na. Walang mas maliit pa? Wala na po. Ayun na lang. Kaso may na kanyan. Sinabi na po ni price po nito. Ito po sir. 700. Opo. Kala ko hindi po po sila. Bali, dalawang mas. Tama. 1,000. Opo. Wait lang. Awa mo muna tayo. Ipipit ko muna yung ano. Outfit na muna daw. Nawala na yung tour guide natin. Ayun sir. Nasaan siya? Ah, Galagot tayo sir. Dito yun lang dito sir. wala pa siya, no? Mag-clear pa siya sa Coast Guard ko. Ano ko tayo? Okay. Perfect. Ano ba yung difference niyan, kuya? Dito tsaka yung mga kulay. Oh? Yung mga pang-free dive po kasi yan sir. Ano ba to? Free dive. Kung gusto niyo po nalilitan po ba kayo dito? Walang. Dati naman. Hindi na ako mapal... Kasi namatay siya mag-isa. Nagano na naman siya. Follow na lang. Okay, here's the gear we got. 700 for the long fin. And then a Speedo rash guard? Rash guard? Ganon. Oh. Parehas siya ba size? Ugly. Baka Ay, mamaya. chinek eh. Gamitin ko to. Tumuloy-tuloy ako sa baba. Ganun talaga. Saan kaya? Ibang boat na yun. Sabi ko na eh. I predict picture That's okay, no problem. Tod, wari ko na pirma Tod. Ay, kapitan ko nung punta doon. That's my captain, Captain Alan. Captain. Ma'am, sir, you first. Ha? You first. Ako ba Because first? boat is down because the mom is very hard up. Okay. Sir. Para na stable mo tayo, sir. Guys, stable guys. Kala mo. Baka mo papasal naman. Mas maliit. Oh. Wala na tayo bro. Deck. Hindi ka kanuluglog. Para stable. Dito lang kami. Dito para ano. And you stay in the boat, video or something. The first from here, 1 hour, almost 1 hour travel. Yeah, 1 hour. yeah. We went to the Sangat shipwreck. The first, because we to the direct to the Pass Island is very almost 2 hours to direct Sure, from grab there with the snacks. Pass Island. Is it 1 hour? And half hour, First stop, yeah, Sangat shipwreck. Sangat. Sangat. This Sangat is this one is island. Island. It's in which island? It's Sangat Island. Yeah, Sangat Island. Because the Sangat Island is closer in the shipwreck. The shipwreck's name is Okwamaro. This one is Japanese. How many ships? Two. Yeah. And Lusung gunboat. The Lusung gunboat is very shallow. In the back in the Lusung gunboat is almost 1 meters. In the front, the shipwreck and the gunboat is 10 meters old.
11 meters. Different, high tide or low tide. And the third destination, Coral Garden, is the long swim. Almost 200 meters long swim. I hope maybe we have a seat like us. You know, And where is it 200 meters? sea turtles. Huh? Sea turtles. We have the turtles. I hope. Bago yun ah. Yeah. So, I didn't understand anything. I sea didn't turtles. Turtles. Yeah. understand. This one is Jellyfish. jellyfish. This one, opposite. Opposite. Philippine Hans side. I know that. Nakatabi na, sir. Nakatabi na. Tu t'appelles Louise, non? Ça fait longtemps. Oui, derrière un grillage. Ben, moi j'ai vécu j'ai beaucoup voyagé dans les pays musulmans et tout. Et bon, il y a l'arme à l'Église et tout ça, les gens peuvent être très gentils. Mais franchement, le truc sur les femmes, ça passe pas. Et qu'il y ait tellement d'Européennes qui en plus pensent que c'est bien parce que ça renoue avec leurs origines et qui disent que c'est leur liberté de perdre leur liberté. Moi, ça c'est l'école, je veux dire. Hein? Et aussi pareil, ah non mais moi j'aime être battue par mon mari, c'est mon truc de liberté en fait, j'ai le droit si j'aime ça. C'est la même chose pour moi, je veux dire. D'ailleurs ça va souvent. Et donc pour dire que j'étais passée par Eva Air, c'est une compagnie taïwanaise. Et donc j'étais restée 2 mois aux Philippines et 1 mois à Palawan et 1 mois à Taïwan. Et j'aime beaucoup Taïwan, mais il pleut beaucoup. Le climat est pas bien. Ça dépend pas de la saison. Moi j'ai été beaucoup en Chine aussi, hein. J'étais 4 fois 1 mois et demi, donc 6 mois en tout. Et le pays est extraordinaire. J'ai jamais été déçue une fois. Oui, mais alors il y a très longtemps, en 82. Donc c'est mon plus vieux voyage, non, le 2e plus vieux voyage asiatique après l'Inde. Et donc Taïwan, en fait, les gens sont incroyablement gentils. C'est-à-dire, c'était il y a 5 ans, je n'avais pas encore les cannes. Quand tu demandes un renseignement pour savoir où est-ce qu'il y a un truc, ils vont pas t'expliquer, ils viennent avec toi, c'est incroyable, ils sont d'une gentillesse. Ou bien tu vas dans une pension, tu vois, et tu dis, ah moi j'aime bien par exemple les cœurs de palme, ou j'aime bien les ils t'en amènent, je dis, c'est gratuit, ils te servent ça, ils sont adorables. Il n'y a pas tellement de pays où les gens sont Alis hindi tayo dyan kasi mayroon ng Iran, free Cuba, Taïwan, pour moi c'est les plus... This one the Sangat Island. This one the shipwreck in the under the water. This one we have the rope. So rope is the marker for the shipwreck. The front the shipwreck is the 6 or 5 meters depending on the water height and or low tide. The low tide just 5 meters. In the back the shipwreck from here 20 meters. In the front the back of the shipwreck. So here, Yeah. Okay, ma'am sir, stop to you. Bringing you. 100% good swimmer. All right. Where is your ladder? Where is your ladder? Ladder is from here. Improvised ladder. Only 4 steps? Yeah.
No problem. You know, when the ladder is well done, I succeed to go up and down without problem. When it's so-so, one man is enough. When it's not good, two men necessary to grow me out of the water. Donc je les plains vraiment parce que leur gentillesse. So, yes, syempre. Pour être devoir souffler. Kawari ladder. Ship number 1. Sa bababa ko yan. Kasi rin, may page ka, nung ka na papasado. Para ba? Tandis que la Chine a le droit de conquérir. Ma'am sir, what do you want? Jump or jump? What do you want? Jump or jump? No jump. Jump or jump? Jump, It's jump. not a choice if it's jump and or jump. Ma'am, bis... Kayo pa. Tagal namin life jacket. Magpapicture tayo. What do you want picture? 1 by 1, 2 by 2, passport ID. What do you want picture? You want passport ID picture? Mamaya sira, picture mo na ako dito. Sige lang, Oo. take your time. Tagalin mo life jacket. Mag-iingat ka dyan ha. Still taking pictures over there. Got something? I got some fucking water in my ears. Just give it a pressure.
So I'm trying to equalize, but it's hard. Kenny ka? Toto juga Ken. Hold on. Para mas maganda yung snorkel natin sa atin. I think they're on your side. Nakapakan mo? Yung barko? Ano? Nakapakan. Ito ako.
Start. Ika. Kamusta may face? Kabita may face. Baka sumobra ako sa baba. Hali. Kailangan hali ka magpanik. Fits ka. Ay. Magpa-equalize ko. Bulubok eh. Equalize ko. Ha? Equalize. Langot kasing kaya eh. Lalo. Swallow. Langot ba yan? Hoy! Para mamaya magdadive ako. Mamaya, makano ka, naka-steady ka, naka-float, tapos look down. Pag gustong bumaba, remove yung tanggal yung tube, tapos letter C, Inhale ako. Inhale. And then, down ka na pababa. Ikanumin kamay mo. tapos pag angat. Huwag ka hihinga. Wala exhale. Kapag huminga ka doon, siyempre tubig yun. Magkainom ka ng dagat, taranta ka Hindi, I dyan. mean, ano lang. Release lang ng air. Pwede rin sa konti. Okay ah. Balo, alam mo mag-equalize. Kung wala sa akin, may pressure, naramdaman ng pressure. Yung pressure pag parang Oo. puno dito. Pag alam mo pressure na, equalize ka para madali lang. Kasi kapag pisel ka ng pisel, kasi wala kang pressure, yung dapat yung hangin mo yung ano, mabawasan. Free lesson. Kaya dati kasama yan, nagsisisid kami ng lobster. Kasi Alan, kasama ko yan dati. Kaya, nadad lumad. O, kuha yung lobster. Yan, sir. Kami hanap buhay. Marami ng tao. Sir, Pwedeng kumain na. Gunboat daw. talk to you again, ma'am. Bringing your red jacket, I live in the boat. May gunboat. Bringing your GoPro. Pero mga boat. Tapos mo dito. Bakal yan. Kaya tinaiwas sa mga masigatan kayo sana. Siyempre matagal na nakababad yan. Kulit mo na lang. Mayroon din coral sa contribution ng coral. May korot eh. After nito, doon sa Coral Garden. Sige. Yun mabahaba ang langoy. Hihilahin ko na kayo doon mamaya. Doon tayo mo. Here, Ha? around half an hour. Yeah, half hour. After going to the Papagura. Ano, magkaya ka? Tignan ko muna. Eh? Magpin na ka. Tignan ko muna. Nasaan tingin kaya mo? Kaso hindi ka na yung talaga yung pangkaya. Saan yung boat, kuya? Doon. Doon. Where is the gunboat? Here? Swimming na lang ako. Yeah. Over there. May shark? No problem, the shark is a big area. Bahon na lang, ma'am. Your wife? No, captain. Yeah, in the captain, yeah. Yeah, cooking your food, tempo. You must start this thing. Baka magkaiba ko yung ahako-tawa ko yung... Alright.